Aset-aset daerah kan masyarakat juga banyak yang batanya, "Kiapa ini kok nyanda kelola jo bae-bae?" Iyo, banyak yang tabiar. Iya, kalau mo banyak yang tabiar bagitu. Duh, sayang te itu, kang. So pe tabiar bagitu. Ator ke sana tu aset daerah bae-bae, lantaran itu juga do beking jo ke sana no dari rakyat untuk rakyat. Untuk rakyat. Iyo, lantaran itu pajak itu doi rakyat juga. Iyo, sama katu yang bagian-bagian di kawasan-kawasan sana sekarang toh, pemerintah Kota Manado so apa, memanfaatkan lahan yang ada. Nah, dorang so beking tu food court, food court. Ada Manado Bay, ada Sun Bay, toh, yang tadinya itu memang terbengkalai itu. Iya. Mar Utu lia sekarang, odo, odo, do, do. So pe rame skali. Pe rame skali, pe rame skali. Nah, kong baru itu meningkatkan pendapatan daerah. Daerah. Masuk pendapatan daerah itu. Oh, iya. Mar kalau boleh kok depe harga jangan mahal-mahal ya, Utu. Supaya lain kali kan ada mas area, ada sunyi. Kalau dapa depe sunyi skali, sunyi skali, sapa mo babili. Jadi bukan cuma Minahasa, Manado yang banyak terbengkalai ini aset-aset. Banyak juga di Bitung, di Bitung, belum torang, belum di Bolmong sana. Iyo. Torang kan sampe-sampe di sana, Utu. Sebagian memang pemerintah so mulai ator. Yang ngoni so bangun ke sana itu, aduh, depe anggaran, depe doi besar, banyak skali. Bae so beli kuaci. Apa? Dapa banyak skali. Banyak skali.